Jakhong niphai 18 arni ningkan 45 aphi puthot Taj Mahal ahoi along an Yamuna alangroi alang kelepon. Kedamtang arni kejutsi lang kethepon lake 1798 aningkan ahut alang kethepon ahut henlo. Lang kethe angdeng low flood level 495 feet an athak batponsi 497 feet sose chet an leponlo. Delhi rongsopi along arve kethe pen lang kethe ajok penang an akesung lapen kepasiksak dopon-et aphi Yamuna alangroi sitame Agra angkang malom low flood level angdeng arluponsi 495 feet sose chet an lang batponlo. Lasonsi pirthe adang along amen kachethangdun klong Taj Mahal ahoi along an sitame ningkan 45 aphi puthot lang nangkelethu thekponlonglo. Archaeological Survey of India mate ASI along Conservation Assistant Prince Vajpayee kepachinipon ateng ke Taj Mahal kekimpon along lang kethe pen thang kepanohok kepavepondeji aphan Taj Mahal ahem kekimpon ahutsi selampon laplo. Lang kethe parpik ahut pusitame ahemtun along an lang kele un-edetji aphansi kekim ahut sikpon tanglo pusi thanpon. Yamuna alangroi lang kethepji angring kaverek ajok saikhi atum adung arai kedo arat atum aphan kaike kachere lapen kacheroktok pen kedoji aphansi pachiniponlo. Saikhi atum langroi arai kedo Taj Mahal adung Kailash Temple pen Dashera Ghat adak lang kethe kekhangponji aphan pura barricade sitame kesompon padolo. Lapuson apor ahut lang kethe pen kachesongdunji aphan pura telong kevek divers lapen saikhi atum sitame kacheroktok pensi sai klemponbomlo pusi ADM in charge Finance and Revenue Yashvardhan Srivastava ahin pen pachiniponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.